الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العظيم على كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال: واتقوا الله ويعلمكم الله. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من عمل بما علم ورثه الله علم ما لم يعلم. Pertama-tama mari kita bersama-sama membaca Alhamdulillah. Dari karena Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kesempatan kepada kita untuk memperbaiki diri kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pengasih penyayang memberikan rahmat, taufik, hidayah, maghfirah, dan rahmah kepada kita dan kepada keluarga kita semua. Amin. Allahumma amin. Di dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disebutkan tadi, yaitu Allah menciptakan kita ini adalah untuk beribadah kepada-Nya. Yang menghasilkan ibadat itu akan hakikat, yaitu ma'rifat. Ibadah kepada Allah artinya syariat, tujuannya adalah untuk mencapai ma'rifat. Ibadah adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa yang menimbulkan akan ilmu-ilmu hakikat, yaitu ilmu laduni. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa mengamalkan syariat, niscaya Allah berikan akan dia ilmu hakikat. Jadi, menurut penjelasan Al-Quran dan hadis yang dilaksanakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatnya yang disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah, yaitu untuk mencapai ilmu hakikat hanya satu jalan, yaitu beribadah kepada Allah Ta'ala dengan ikhlas. Adapun orang-orang yang mengaku dirinya mendapat ilmu hakikat tetapi ibadahnya tidak terlihat, maka itu adalah menyalahi dari jalan Ahlus Sunnah wal Jamaah, jalan Rasulullah dan sahabat-sahabatnya. Itu adalah termasuk orang yang memusuhi ulama. Kalau orang memusuhi ulama, maka orang itu termasuk golongan yang 72 yang cagar masuk neraka. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan kita sekulawargaan diselamatkan Allah daripada katulahan dengan ulama-ulama. Sekali lagi kita mohon kepada Allah di majelis ini, semoga Allah menyelamatkan kita sekulawarga daripada katulahan dengan ulama-ulama. Luhumul ulama sumumun qatilah wa adatullah limuntaqisihim ma'lumah. Bermula darah daging ulama, badannya ulama itu seperti racun yang membunuh iman. Maka menjadi adat bagi Allah Ta'ala, bagi orang yang memusuhi ulama itu katulahan. Katulahan yang paling hebat yaitu matinya kada beriman. Lalu siksa di kubur terus-terusan dan sampai di akhirat pun demikian. Dan orang yang menjauhkan diri daripada ulama, sudah kita sama-sama mendengarnya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Golongan yang menjauhkan diri dari ulama ada. Sebagaimana Rasulullah bersabda, "Saya'ti zamanun ala ummati yafirrun minal ulama'i wal fuqaha. Fayabtaliyahumullahu bi thalathi baliyatin, ulaha yarfa'ullahul barakata min kasbihim, wa thaniyah yusallitullahu alaihim sultanan zalima, wa thalitha yakhrujuna dunya bi ghairi iman," atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab ini Nasaihul Ibad, coba buka di sana, di masalah susah sulasi, sulasi yang 333. Nasaihul Ibad tu ada kitab hadisnya di situ. Lagi akan terjadi satu masa atas umatku yang mana umatku itu berjauh dari ulama-ulama. Kada mau beparak lawan ulama. Ada nang karena katakutan, ada nang takut karena itu, karena ini. Nang jelasnya inya itu bajauh daripada ulama. Siapa nang menjauhi diri daripada ulama, orang itu diberikan Allah bala tiga. Pertama, usahanya walau meningkat tapi tidak ada berkat. Duitnya babanyak tapi kada baberkat. Arti baberkat itu digunakan gasan ibadat. Jadi kalau handak manukar Quran, manukar dalail, manukar kitab, manukar tasbih, manukar pakaian untuk ibadah, itu koler mengalurakan duitnya. Tapi kalau untuk manukar kaparluan untuk kaduniaan, handphone kah, TV kah, apakah, kada sayang-sayang. Kalau mengeluarkan duit untuk kaduniaan kada sayang-sayang, tapi kalau untuk akhirat apik. Itu di antara tanda-tandanya kada baberkat ngarannya duitnya nang banyak itu. Jadi kada baberkat bisi duit. Akibat katulahan, yaitu bajauh daripada urang alim. Kulawarganya kah bilanya bajauh, iya tuh kada baberkat kena usahanya. Nomor dua, yusallitullahu alaihim sultanan zalima. Allah Ta'ala menjadikan sultan yang zalim. Pemerintahan kena zalim. Ini hasil daripada urang-urang masyarakat nang kada mau baparak lawan ulama. Allah menjadikan pemerintahnya zalim. Korupsi itu kan termasuk zalim jua, mengambil hak rakyat. Jadi kena mulai di bawah sampai di atas tu korupsi berataan. Sasar setahun, sasar meningkat korupsinya. Lalu rakyat bertambah sakit. Nah, ini akibat urang-urang nang bajauh dari urang alim. Bajauh banar aja sudah. Usaha kada baberkat. Pemerintah jadinya menyakiti rakyat. Nomor tiga, pahabisan. Mereka itu akan meninggalkan dunia ini tidak membawa iman. Apalagi urang mamusuhi lawan ulama, inggan bajauh haja daripada ulama-ulama, sudah kaya itu, apalagi ulama dijadikannya musuh. Apabila dudukan badua batiga, gawiannya manyambati lawan ulama. Apabila bajajalanan lawan kawan sabuah motor, dua buah motor, singgah di mana-mana tempat nang dikuya manyambati ulama. Apang ulamanya tu ja bujur jua pang, itu ja disambati ya. Nang ngaran manyambati tu memang bujur jua, lamunnya kada bujur tu ngarannya mamitnah. Jadi kita samunyaan ini hati-hati kalau mendangar ada urang di waktu kita duduk-dudukan manyambati lawan si A si B, kada usah umpat lawan urang itu, tu urang gagilaan itu, urang katulahan sudah. Lihati aja usahanya tu kada babarkat. Setahun, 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 setahun duitnya bahabis, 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 bahabis. Dan pemerintahan berubah. Asalnya nang pina khusyuk, pina khudu pemerintahan, sakalinya serba nakal. Lalu urangnya kena mati kada membaca dua kalimat syahadat. Mati kada baiman. Kalau Nabi sudah mengatakan akan terjadi urang-urang nang memusuhi ulama itu di akhir zaman, maka sudah terjadi itu, yaitu golongan nang bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nang dimusuhinya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi 72 nang memusuhi. Nang dimusuhi hanya satu golongan. Luar biasa. Cuma Allah memberikan bala tiga. Usaha kada baberkat, pemerintahan zalim, mati kada baiman. Urang nang mamusuhi ulama. Itu katulahannya itu. Jadi kita jagalah kita dan bini kita dan anak buah kita, minantu kita dijaga. Jangan termasuk golongan nang mamusuhi urang-urang alim. Apalagi menyambat-nyambati urang alim. Apang sidin jua salah, jar ai. Kasalahan urang alim itu dibebankan kepada dirinya sendiri. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Laha a'mal, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Kita jangan manggaduhi dosa urang, dosa kita banyak aja. Jangan manggaduhi utang urang, utang sorong banyak aja. Nang penting utang sorong bayari. Jangan manggaduhi utang urang, utang sorong kada tagaduhi, rugi. Emangnya ulama itu nabi? Lain. Emangnya ulama itu malaikat? Lain. Kalau lain daripada rasul, lain daripada malaikat, tentu ada kesalahan. Nang menyambat-nyambati itu pang, nang memusuhi itu pang, rasul kah inya, malaikat kah, manusia jua. Berarti sama aja, tiada bisi kesalahan jua. Cuma lain macamnya. Nang ini kesalahannya ini, nang ini kesalahannya ini. Tetapi biasanya ulama kada menyambati lawan urang. Ada urang-urang ini menyambati, memusuhi lawan ulama, ini yang bedanya. Bedanya itu. Sekarang kita hidup di dunia ini tujuan supaya beribadah kepada Allah. Macam apa handak beribadah? Musti kita itu belajar. Belajar itu kada kawa menjauh lawan ulama. Musti belajar itu baparak lawan ulama. Nah, siapa guru kita nang malajari ibadah, maka itulah syekh kita. Nah, dari ibadah nang kita laksanakan, nang berdasarkan ilmu daripada guru kita tadi, maka kita diberi Tuhan upahan, yaitu ilmu makrifat atau ilmu hakikat. Maka apabila seseorang membuka ilmu hakikat dengan lidahnya atau tulisan di buku, maka orang itu kafir. Karena bahwa ilmu hakikat ini kada boleh dibaca dan kada boleh ditulis. Membaca dan menulis ilmu hakikat dan makrifat itu hukumnya kafir. Karena dalam kata-kata mereka, ifsya'u sirri rububiyah kufrun indahum. Bermula terhadap orang-orang aulia menyatakan bahwasanya membuka ilmu rahasia itu kafir. Jadi tidak ada nabi, tidak ada nabi dan tidak ada sahabat yang membuka ilmu hakikat. Tetapi yang dilajarkan itu modal dari ilmu hakikat itu, yaitu ilmu syariat yang disebut ilmu muamalah, ilmu ibadah. Dari liya'budun dapat ya'rifun. Dari wattaqullah dapat wa yu'allimukumullah. Dari amila lima alima dapat warrathahullah ilma ma lam ya'lam. Jadi kalau orang yang memberanikan diri menyatakan ilmu hakikat dan makrifat dengan lidah atau dengan tulisan, maka orang itu adalah sesat. Jadi batasnya kita ini menulis, batasnya kita itu berucap adalah inggan ilmu amal, ilmu syariat. Mudah-mudahan kita sekeluargaan diberi Allah Ta'ala modal daripada ilmu hakikat. Jangan kita itu mengambil ilmu hakikat dengan memaham sendiri. Tidak bisa dipaham sendiri. Itu adalah hadiah dari Allah bagi orang-orang yang berusaha. Berusahanya itu yaitu mengamalkan ibadah nang wajib dan nang sunat dengan ikhlas. Dan kada kawa baibadah nang sunat nang wajib, kada kawa ikhlas, kecuali balajar dulu lawan guru. Nang kaya mapa ibadah itu nang wajib, nang kaya mapa nang sunat, nang kaya mapa ikhlas. Nah, oleh sebab itu kita jangan jauh daripada guru nang malajari ibadah itu. Lamun gurunya kada malajari ibadah, nang dilajarkannya langsung makrifat, langsung nang dilajarkannya hakikat, kada usah beruntung. Rasulullah aja kada membuka lawan makrifat dan hakikat. Rasulullah nang dibuka sidin tu hanya isyaratnya aja. Hanya jalannya aja. Tuhan pun menyatakan tadi, "Wattaqullah," kerjakanlah suruh Allah, "wa yu'allimukumullah," Tuhan kena melajari ilmu hakikat itu. Jadi jalannya aja. Liya'budun bukan liya'rifun. Liya'budun maknanya memang liya'rifun, tapi kata-katanya liya'budun. Karena ibadah itu jalan. Ibadah itu adalah usaha untuk diberi Allah Ta'ala ilmu hakikat tadi. Kalau langsung kepada ujungan tanpa modal, itu kita keliru jalan. Masa urang baujung kada bamodal? Masa urang bamodal kada bacari? Di mapa handak dapat ujungan? Ada modal dulu, ya itu ilmu-ilmu ibadah nang balajar lawan guru dapat modalnya tadi. Kemudian lalu dijalanakan, lalu dapat ujungan, yaitu ilmu hakikat. Ilmu hakikat itu kada kawa dipander, kada kawa ditulis. Tapi sudah zaman dahulu kita mendengar di desa-desa, urang nang mengajarakan ilmu hakikat, ilmu makrifat itu, nang akhirnya ilmu kejawen, ilmu apa ngarannya itu, sebuku. Nah, itu. Nang mengaku jadi wali, nang mengaku hebat, lalu inya menghinakan ke urang lain. Karena merasa dirinya sudah hebat, sudah tinggi, lalu menganggap urang lain rendah. Merasa inya sudah sugih, itu aja istilahnya, lalu menganggap urang lain susah. Jadi sombong jadinya. Padahal tujuan dari ibadah itu tawadhu. Liya'budun itu mengabdi, urang mengabdi itu tahu diri, urang tahu diri hamba itu tawadhu. Jadi tambah tuha tambah tawadhu. Lamun tambah tuha tambah takabur, tambah tuha tambah takabur, nang disombongi ulama pulang. Malah ulama dicari-cari kesalahan ulama itu, mana kesalahan sidin, lalu diubar-ubarakan ke situ kemari. Ya, mudah-mudahan kita serumah tanggaan, bini kita, anak kita, minantu kita, jangan taumpat-umpat golongan nang 72 nang mamusuhi, menyambati, menyumpahi lawan ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Amin, Allahumma amin. Adapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi ikutan kita, disebutkan dalam Quran, "Fa idza faraghta fansab, wa ila rabbika farghab, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Hai Nabi Muhammad, apabila engkau selesai minas shalah, daripada sembahyang, yaitu ibadah, fansab, it'ab bid du'a, maka hendaklah engkau bersungguh-sungguh sampai uyuh di dalam berdoa. Jadi Rasulullah itu urangnya sumbahyang nang wajib lawan nang sunat. Urangnya banyak membaca doa sampai uyuh. Nah, inilah nang dilajarakan oleh Rasulullah, nang dipraktikakan Rasulullah. Baibadah saling banyakan, berdoa saling banyakan. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembah olehmu akan Tuhan engkau sehingga sampai mati. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga diriwayatkan sampai bangkak batis sidin sumbahyang. Jadi urang tu ibadah tu non stop. Ibadah duit, ibadah badan, ibadah perasaan. Ibadah perasaan itu lain dari ibadah duit. Ibadah duit bersedekah, memberi nafkah kepada anak buah. Ini bisi bini kada diberi nafkah, bisi anak kada diberi nafkah. Ada jua nang memberi nafkah kepada anak lawan bini, kepada diri, kepada jiran, tetangga, tapi duitnya duit haram. Oleh sebab itu, Ahlussunnah wal Jamaah mengutamakan akan harta nang halal dulu daripada kewajiban nang lain. Dan kita sudah rancak menyebutakan modal itu nang halal. Apabila modalnya sudah kada dipariksa, maka ujungannya kada tapariksa jua. Jadi manusia-manusia ini jangan sampai tertipu dengan harta nang banyak. Karena belum tentu harta itu halal. Tapi kalau hartanya halal banyak, itu boleh. Kalau harta itu haram, sedikit pun kada boleh. Kita selaku manusia, manusia itu di dalam ilmu disebutkan adalah kumpulan antara jasad dengan ruh. Kalau hanya ruh, balum disebut manusia. Kalau hanya jasad pun seperti demikian. Yang disebut manusia adalah ruh lawan jasad menjadi satu. Kemudian di dalam hadis disebutkan, tatkala ruh lawan jasad masuk menjadi manusia, lalu berbuat maksiat, menyuntan, jadi maling, korupsi, dan sebagainya, maka tatkala handak disiksa, ruh berkata, jasadlah yang berhak disiksa. Nang dihukum itu adalah si jasad, karena jasad nang maambil duit itu dengan tangannya. Ujarnya si jasad, kada mau aku. Karena tanpa ruh di dalam tangan, tangan kada kawa bagarak maambil akan si duit nang tadi, cuntanan tadi. Jadi nang berhak dicuntan, nang berhak disiksa, nang berhak dihukum adalah si ruh, ujar si jasad, ujar si tangan. Maka Allah Ta'ala menyatakan hukumnya nang maha adil. Allah Ta'ala menyerupakan dua malaikat, satu seperti orang buta, satunya seperti orang nang lumpuh. Dua-duanya ini berkeinginan untuk maambil satu biji buah nang haram. Ujar si picak, aku kada kawa maambil nang haram itu sebab aku kada melihat. Ujar si lumpuh, aku kada kawa maambil itu walaupun aku melihat, tapi aku lumpuh kada kawa badiri maambil. Lalu macam apa? Karena dua-duanya ini handak mamakan mangga tadi, lalu ujar si lumpuh, dimapa cak? Ujar si picak, aku nang manggendong ikam, wahai si lumpuh. Karena aku kawa manggendong, jadi mata ikam, aku tangannya. Jadi kerja sama antara si picak lawan si lumpuh. Si lumpuh nang diangkat oleh si picak. Dengan mata si lumpuh, maka inya kawa maambil dengan tangannya akan si mangga tadi. Sedangkan si picak kada umpat maambil, sebab inya kada melihat. Tapi inya manulungi lawan si lumpuh. Nah, jadi hukum Allah Ta'ala nang maha adil, kadua-duanya kana hukum. Maka ruh lawan jasad kadua-duanya disiksa. Begitulah pendapat Ahlu Sunnah wal Jamaah, nang disiksa itu ruh beserta jasadnya sama sekali. Jasad dan ruhnya sama sekali. Bukan ruhnya aja nang disiksa, bukan jasadnya aja. Kalau jasad nang disiksa, ruhnya disalamatakan, kada adil ngarannya. Kalau ruh nang disiksa, jasad disalamatakan pun kada adil jua. Nang ngaran adil tu kada duanya, sebab inya sami mawon, podo wae aja. Man a'ana ala ma'siyatin kana lahu syarikan fiha, siapa membantu atas satu pekerjaan maksiat, maka inya bersekutu di dalamnya. Jadi nang mangarja maksiat lawan nang manulungi sama. Jadi siksaannya itu sama. Jadi walaupun kita kada umpat menyambati tuan guru, tapi kita ada di majelis di situ, maka kita sama aja kena dibalas nang tiga tadi jua. Menyababakan sultannya zalim dan anu duit kita kada babarkat dan matinya kada baiman. Naudzubillah min dzalik. Mudahan Allah dan kita kawa bausaha manjaga diri dan bini, anak buah dan minantu kita jangan katulahan lawan urang alim. Fa inna dzalika kullahu mimma yaqta'u hujjatal mu'awwilin wa awhamal mutakhayyilin. Maka bahas dua ayat ini, fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, ini samunyaannya itu adalah setengah daripada sesuatu yang mengalahkan akan dalil-dalil daripada orang-orang yang mentakwilkan dan orang-orang yang menghayal-hayalkan karena wahamnya. Urang-urang nang salah dan sasat itu, inya, ujar inya, bahwasanya ilmu batin itu, ilmu hakikat, ilmu makrifat itu bisa dibaca dan bisa ditulis. Padahal itu sesat dan salah, dan hukumnya adalah kafir. Karena kita ditinggali batas, Ahlus Sunnah wal Jamaah inggan membuka ilmu syariat zahir aja dan disuruh mengamalkan syariat zahir yang disebut thariqah. Karena arti syariat itu ilmu zahir. Arti thariqat mengamalkan ilmu zahir itu. Sesudah diamalkan ilmu zahir, dibari Tuhan hakikat, yaitu kabatinan. Misalnya kalau kita sudah menyiapkan makanan, maka itu namanya syariat. Kemudian kita makan, ngarannya thariqat. Lalu Allah memberikan kenyang, menghilangkan lapar. Kalau urang kada sing makanan, nah, lalu ijarnya unda kada lapar lagi dan unda kanyang terus-terusan, kira-kira urang itu gagilaan sama kira-kira. Nang dikisahkannya tu kanyang, tapi kada sing makanan, itu kada masuk utak sudah. Meninggalkan syariat, meninggalkan usaha. Mudah-mudahan di desa-desa kita jangan terjadi ilmu-ilmu batin dan ilmu-ilmu hakikat itu diuraikan di tengah-tengah urang masyarakat. Dan itu sebenarnya adalah menjadikan kafir atas dirinya dan urang lain. Batasnya adalah syariat dan thariqat gitu. Syariat dan thariqat gitu. Oleh sebab itu, buku-buku daripada karangan-karangan ahli hakikat itu dilarang keras membukanya, apalagi malajarakannya, mamutalaahinya, kecuali bagi urang nang mahir tasawuf. Urang nang mahir tasawuf itu nang sudah menguasai ilmu-ilmu syariat dengan alat-alatnya. Lamun masyarakat awam nang kada tahu di ilmu alat, apalagi ilmu syariat, lalu masuk kepada hakikat, kasihan. Urang nang kada tahu di laut, urang nang kada tahu bakunyung, masuk ka lautan, tinggalam bulat kaluar. Apalagi ilmu-ilmu hakikat nitu digunakan gasan kajagauan, supaya hilang takutan itu hilang. Karena belajar ilmu hakikat, takut itu hilang. Lalu siapa aja wani, lawan uma wani, lawan laki wani, lawan bini wani, lawan paguruan asal wani. Pokoknya harat tu pang, sombong tu pang udah. Marasa jago, marasa macam-macam tu pang sudah. Naam, qad istatsna Sayyidi Syekh Abdullah Al-Haddad qaddasallahu sirrah min kutubi Syekh Ibni Arabiyyin Risalatal Qudus fi Munasahatin Nafs, wa qad qara'tuha ala Sayyidil Habib Umar bin Abdurrahman Al-Barr Al-Akhirah radhiyallahu anhu. Wa baqiyata kutubihi nafa'allahu bih, la tasluhu illa li ahliha. Dan sesungguhnya telah mengistisnakan oleh Sayyidi Syekh Abdullah Al-Haddad qaddasallahu sirrah dari kitab-kitab yang dikarang oleh Muhammad bin Arabi, yaitu Risalatul Qudus fi Munasahatin Nafs. Dan aku pun pernah membaca akan kitab Risalatul Qudus itu. Guruku Habib Umar bin Abdurrahman Al-Barr. Dan sebahagian daripada kitab-kitabnya lagi, Ibnu Arabi kada patut, kacawali urang nang ahli-ahlinya aja. Jadi kalau masyarakat awam, urang nang awam kada tahu di kitab, kada tahu di agama nini, Balajar ilmu hakikat, ilmu makrifat, kasihan. Kalau urang nang sudah ahli main kuntau, maka inya masuk ka bidang urang nang bakalahian, itu bulih haja, sebab inya bisa melepasakan akan cara-cara urang mahantam. Tapi lamun urang bungul, jangan bamamar ka bujur urang bakalahian, maulah sorang kada mayu kapalanya. Kalau urang sudah ahli banyalam, ayu ja handak baparak lawan laut. Mun inya takana jua banyu laut, inya bisa haja bakunyung, banyalam gin bisa. Tapi lamun urang kada bisa malihat laut, baparak ka laut, lalu bakunyung, mamatii diri haja. Faqad sami'tu Sayyidi Umar Al-Barb Al-Madhkur yaqul, sami'a Sayyid Sulaimanu ibnu Yahya Maqbul Al-Ahdal, Ahdala, yaqul, innahu qara'a ala Sayyid Al-Qutbi Masyikh bin Alwi, bahwasanya Sayyid Sulaiman bin Yahya Maqbul Al-Ahdal. Ini Al-Ahdal keturunan daripada dangsanak Habib Muhammad bin Alwi. Kalau Muhammad ini ada di sini dangsanak Ahmad. Ahmad ini Al-Muhajir. Ia malahirakan Alwi. Kalau Muhammad ini ia malahirakan Al-Ahdal. Jadi Al-Ahdal lawan Bani Alwi itu besepupu. Kuitan badangsanak. Nah, Muhammad malahirkan Al-Ahdal, Ahmad Al-Muhajir malahirkan Alwi. Nang disebut Banu Alwi, yaitu anu, sepupu-sepupu daripada Al-Ahdal ini. Jadi ujarnya Sayyid Sulaiman bin Yahya Maqbul Al-Ahdal, yaqulu innahu qara'a ala Sayyid Al-Qutbi Masyikh bin Alwi, bahwasanya Sayyid Sulaiman membaca lawan gurunya yang kutub Masyikh bin Alwi, Ba'bud Al-Alwi, nafa'allahu bihim. Jadi Al-Ahdal mengaji lawan Al-Alwi. Napa nang dibaca kitabnya? Fil Futuhatil Makkiyah. Ngaran kitabnya Futuhatil Makkiyah. Ini bisa anu kitab-kitab kabatinan. Qala, ujarnya Al-Ahdal, wa takunul ibaratu kulluha kal jidari. Dan adalah ibaratnya Futuhatul Makkiyah nang dikarang Ibnu Arabi itu, samunyaannya diumpamakan seperti tawing yang cagat. La yumkinul irtiqa'u ilaiha. Kada kawa urang nak naik karena tawingnya cagat, dimapa naiknya? Kada kawa. Jadi siapa handak naik di tawing nang cagat, maka inya itu marasa aja bamimpi kawa manaiki. Padahal kada kawa, manya bajajak gugur. Fayumiluha as-sayyidu Masyikh wa yu'abbiru 'alaiha yubayyinu ma fiha. Maka mamerengakan akan tihang nang cagat tadi oleh gurunya yang bangaran Masyikh bin Alwi tadi, Ba'bud tadi, dan mamenderakan akan dia, maksudnya manyataakan, menerangakan akan maksud daripada kata-kata Futuhatul Makkiyah tadi. Minal musykilatil qawiyah, daripada masalah-masalah yang bisa menjadikan sesat pahamnya manusia. Karena gurunya ini ahlinya, lalu maartikan sebagaimana mestinya, maka muridnya selamat daripada tersalah paham. Maka, wahai kawan-kawanku semua, kitab amal makrifat, kitab, apa nang sabutingnya itu, nang huruf Malayu jua tuh. Pertama amal makrifat, yang kedua itu apa ngarannya itu? Yang biasa dijual orang di pasar tuh, banyak aja orang jual di pasar tuh. Kasyful Asrar. Ada lagi itu apa sebutingnya itu, nang banyak urang-urang nukar jua di pasar tu lalu membaca sabangunan, ada nang malajarakan pulang nang bicara masalah dat martabat juduh itu. Itu. Itu sangat mambahayaakan kepada masyarakat awam. Karena gurunya nang ahlinya hampir kadada lagi sudah. Jadi kasian kalu mambaca sarongonan, apalagi mambacaakan ka urang lain pula. Futuhatul Makkiyah, ada lagi khusus. Hati-hati banar itu nang bahasa Arabnya, nang bahasa Malayunya. Ada lagi di situ nang anu mengatakan itu ngarannya, apa ngarannya itu? Bayanullah, ngaran bukunya itu. Bayanullah, menerangakan Allah. Masya Allah, menerangakan Allah, rupanya Tuhan tu belum terang lagi. Disebutnya pulang ini adalah karangan Syekh Muhammad Arsyad Banjar.